Afuera. Tonto, po. No quiero. La botella picante. Oye, sí que te vaso. ¿Qué te pasa, Nico? Estáis como... Autista. Y Nicolás se va para allá. Dale, sacamos de aquí. Gracias. Estoy grabando. Ale, saca. Sí, yo quiero foto. Yo quiero jugar. Claro, video. Claro, yo creo que no soy hueca. Es que te digo que eres súper hueca. Yo creo que yo no soy hueca. Ah, ¿cómo que no? No me enfoques porque en la cámara me veo mucho la foto. Qué juego, ¿no? Pelado, ¿cómo te sientes después de tu... Ay, y no quieres... En tu pequeño estado de ebriedad. Me siento como... Mira, Como nunca. como nunca. Amiga, que yo me deshaga. ¿Qué está ahí? Acá. Hay palmas.